Lutela DP kumalo me Uganda opako lyel-li Dokta Paul Kawanga Ssemogerere. Won kom pa DP kumalo me Uganda man ladit Umar Kerubino ma ocako tic ki ladit Ssemogerere mwaka 80 omoko matut kun wacci. Amito awac kit man ni ladit-ti ocako kwone i yo ma piny, ocako macalo lapwony i Saint Leo's College, kare ma Benedict Okiwa onongo ocito kunu i campaign ne madit, obene oproposal ni ocito ci ocung for the election ma ocito ci ocung 1961 ci iye pe owoto maber i Buganda pi ayela yela mapol ma ocito ci timme omiyo dong i remain all through i party headquarters from 62 up to 69 ma dong kare ma gamente pa Obote ocito banning parties o liweng en bene kare ma nongo tye i opic calo National Publicity Secretary pa Democratic Party ma otiyo matek mada omiyo ocito ki nickname ni calo Mouthpiece pa party. Pingo caa ducu ka Democratic Party tye ki problem en aye jumping into telling people as to what to do kadi ki dong party pe tye in power omiyo courage ki dano mapol miyo dano cung woko kacel liking i kom DP ma kimako bel ki wanoka 69 en kong obedo woko pi kare mo manonok ci inge ma dong bene kicito kimake i 69 party active dong ocito ci ocung oo wa i kine 72 ma kineko Benedicto Kiwanuka ka en dong oringo ocito i lobo ma woko. Man bene oweko en okatti ka opwoyo kwede gamente me tic matek me neno kit ma kiworo kwede lyel-li i kare ma kikano kwede kome. At the same time, I wouldn't like to forget the members of the Democratic Party in the Greater North are very happy with the attitude, with the gesture taken by the government of Uganda to accord Doctor Paul Ssemogerere a national burial. Geoffrey Otim meya me Pejela Road Division owacci ladit Paul Kamwanga Ssemogerere okonyo neno kit me julo kwede ludito mukene madongo dongo ma tye i party DP mukene tye wa kombeddi. Macalo lutela ma kijulowa i te Democratic Party, wawinyo ki tur cwiny madit mada kare ma ladit ma megwa macon ma obedo President ma megwa President General Doktor Paul Kawanga Ssemogerere ni kwone otum. Wan wawinyo ki tur cwiny matek pien i ngec ma wan wangeyo en kwede, en obedo latela matir, latela ma julu neno ni anyim me tela myero omedde weko en ojulo lutela mapol. I gulu kakany, wan jo mukene iwa yom ni kadi pe ojulowa directly, ento ojulo jo ma dok omedde ki julowa. Ladit Nobert Mao tye i kin jo ma Doktor Ssemogerere ojulo, watye Jakaria Olumgi. Gen cwiny ma pe obiwilo wiwa en aye ni kwo ma en onongo nyuto ki i yo me tela en aye tela pe me gero, tela i yo me mwolo, tela ma kitelo kun kiloko lok ada ki ngol matir. En aye weko wan jo mukene wiwa tek kadi bed wawoto, kadi bed waloko, watelo tela, nongo oa ki i tela pwony matir ma oa ki bot Doktor Ssemogerere. Lutela mukene mapat pat ma Wan Luo TV oloko kwedgi i kine Father Charles Onen gin ki Honourable Gilbert Olanya gubedo ki tamgi kun giwacci. Apwoyo matek lutwa, gigum maracce warwenyo ladit ma pire tek ma otiyo tic kacel gini President Yoweri Museveni pi mwaka malac dok waneno omako flag pa party DP pi kare malac. Dong man pwonyowa ni gin ma pire tek loyo en omyero ibed principal ka ikwo kwo ma megi. Paul Kawanga Samogerre i kare ma ojoining DP ma ocako mako tambera pa party DP pe omed ki tamo tam me lokke, pe obedo ka lok gi lum i doge, ocung matek omed ki to ma tye macalo lapati me DP. Dong inge ni i kin nino ni gamente pa NRM. Gitamo ni ka gimiyo cente ki ngat moni, ngat moni olokke, en nongo obalo career pa ngat ni eno ni. Ento Paul Kawanga Ssemogerere ocung matek pe oye wil mogo matino tino ma pol kare gamente pa NRM miyo i kin dano ni. Pi meno iwa yom tutwal i kome ka inen tin dong Lubanga lwonge cito bot Lacwec. Otiyo tic matek, obedo dano ma pe wille, dok obedo ka nyuto ki wi lobo ni Uganda mito loc alwak, Uganda mito telo alwak. Ci wapwoye ka ma en tye iye, Lubanga me polo ogwok timine ki bedo me kuc. Kwo tye mic ma Rubanga miyo, ma ka karene oromo, Rubanga kwanyo. To tye gin acel ma ngat mo keken pe obibwot ki iye ka in tye gin ma dako onywali. Ssemogerere ada obedo Muganda ma obedo ka lweny matek pi kakane, pi lobone macalo Muganda. Me aryo, wan wangeyo ni en obedo ngat ma ocwako tam pa Museveni i kare ma cito i lum, okonyo Museveni tutwal macalo Muganda me ryemo Obote. Co, i nge ryemo Obote pe wangeyo gin ma dong ocito otimme, olokke dok oyabo pyem ki Museveni. Museveni odwogo rac. I nge en ye ni Museveni oket ring me nyom, nyom i kin en Museveni ki Muganda ki Baganda macalo an institution, macalo kingdom ki ki party pa NRM. Meno gin ma wiya po iye. Me adekke, Ssemwogerere obedo Muganda ma tye Muganda mada ma pe bwolle, ma bwola pe i kwone. Tute me tic ki ada. Dong i tic ki ada-ni, obedo dano ma ma dano ma gwanne, tiyo ki ada, dok obedo dano maryek. Dong kombeddi Uganda macalo Uganda pe orwenyo i Muganda, but orwenyo latela ma onongo tye ki ryeko madit tutwal ma odoro nyo okonyo pati pa DP me cung matek. Omiyo pati pa DP pud tye wa i cawa-ni, obedo tic pa dano calo calo ladit Ssemogerere. Neno yone mi tela inongo i mwaka 1480 ka dong bene mwaka 1495. Paul Kawanga Ssemogerere okati bito kwi matek me cung bedo i wi latela lobo man, ka ma inongo ni en opyem gin ki Dokta Apollo Milton Obote ki dong ladit Yoweri Museveni mweno i mwaka 1496, ento kwine pe owoto maber tutwal. I nge cucut en otugi a ki i lok me cung i wi biye mono i mwaka 2005 ka ma en ocito ka kwo kwo ma ceng jwi ma bene dong kwone bene oo ci orwenyo iye. Pi lok angeya mo cwinyi Wan Luo TV, Part.